Bhfuil sé ceart béimachar ar náidíart chealha díra mar dhéantar sa bharla. Bhfuil sé ceart sin mó fan ar éit mar hampla. Nes sin gréirod sa bharla tá sé neidir go leor. Gohéiríonn ar bhín dealú a dhéanamh daine. Dearthú daine mar hampla, that's my book. No, is that yours? Bhain rud cearna sin aontainta mí neidir sa Gaeilge. Cur gais daine daine sin mó cheann. Well, níl sinna teart a dúchas na Gaeilge Harabí. Sin rud a dtíir an caint ar Gaeilge sa cheis sin na sin michansa nó lompsa sin. Mar a léiríú sa chead sampla sin, sé nó sa tugann sa teangaí seo na robbal bag a chur ar náineamhacail ar bhaithí le béim a chuir. An arm chreise hagan meidir sin. Bhíonn me coppla sampla Steve. I chead sampla, níl cachal ar bí ar mo cháta. A darnachan, caithún scéal a heagbhil ón ar díomna dá. Nes rud eile hiigi dhéanú na struchtúr mar seathúsáid. Níl cachal ar bí ar cháta sogamsa, nó caithún scéal a heagbhil ó hiú sogaine dá. Dó bhhain an dó eile, cebhnig go bhfuil coppla réon sin agah agus nár cheart an bhéim sin ar náidíart chealbhas a chaint ó thrácht ón bharla.